Eyetu, zomwe timakhala tikunena panopa ndi zimenezozo, kukuphunzitsani Amalawi, kukusegulani mutu, cholinga chakuti pamene ife tikamabwera pa social media timakhala kuti tikudziwa kuti Amalawi munasochera ndi anthu amene anakupwitikani ndi bodza. Ndiye lero lino titati tikuwunikireni, anthu onse amene anakupwitikani bodza ayamba kuyisiyaso DPP yo yomwe amayipanga ija kuti aitizuzula ngati simupanga zimenezo sipanga, sakufika pa extent yeniyeni yonena kuti a DPP, a APM zakanika. Ife timawuza kuti APM azipangidwa control, APM sangakwanise kulamula, APM wakula kwambiri. Anthu ambiri anapereka ma exercise yawo. Achina Mike Riati ananena kuti APM size yomwe alija, munthu akakula, china chilichonse umachitiridwa, kumva sumamvesesa, umayenera ulimbike pofuna kuyankhula naye. Ndithudi amene ni ma facts, zinthu zomwe zili zoona zenizeni. China chilichonse chimayenera kuchitiridwa, cholembera munthu sangakwanise kugwira microphone, sangakwanise munthu kugwira, uyenera kumgwirira. China chilichonse, kufuna kukwera mgalimoto, kuchita zomukankhira, zinthu ngati zimenezo. Mtsogoleri amene sitingampase kuti aziyang'anira chuma cha dziko lonse la Malawi, account number 1, ndi mistake imodzi yomwe tinachita mdziko lathu la Malawi. Izi tikamabwera ife mwangati ma comrade, tikamakudziwisani zimenezi, timakhala kuti tili serious pofuna kukonza dziko lathu la Malawi. Tiyenera kuyika anthu amene ali competent, amene ali kumva, akhonza kumva bwinobwino, kuwauza kuti lero lino mupite maiko akunja, takapangeni present meeting yathu. Satuma munthu wina, apita iwowo mwangati anyamata achisozera. Ntchito ya vice president ndi kugwira ntchito m'malo mwa president. President ngati sakukwanisa sangakwanise ntchito ziwiri, zitatu pakamodzi, ndikuti kwinako amtume vice president. Komanso ngati president yo wakalambira ali pati, ali pampandopo, ndikuti vice president amakhala in control. Koma zomwe zikuchitika mdziko mwathumo ndikuti zija zomwe timakonda kunena zija, kuti anthu awiri amene wawa, vice president ndi president, amayenera kukhala friendly, not enemy. Ndiye ife timakuwuzani kunena kuti mdziko mwathumu muli anthu amene amamuzungulira president, ndi amene amamupusisa kwambiri. Komanso nanenanso mbuyomu kunena kuti mkazi wa president azikhalanso first advisor. Ndikuti lero lino nangati advice ya president sikuyenda bwino ndi chifukwa cha mkazi. Ndikuti mkazi amene alipo, Gertrude Mutharika, ndi amene akumupomboneza kwambiri mwamuna wake, amene akulephera kuti apange control dziko lathu la Malawi leroli. Ngakhale Amalawi ali busy kumangomuyamikira APM ndi kumanyoza maminista ena ndi ena kuti akupanga zinyengo, koma no, ife chomwe timadziwa nchakuti president amadziwa china chilichonse, amasayinira china chilichonse. Ndikuti lero lino kuli mavuto kwambiri mdziko lathuli, silingapite chitsogolo. Komanso mukamapanga attack vice president, dziwani kuti malamulo sakuloledwa ayi kuti mukhoza kumuuza kuti vice president asiye udindo wake, iye vice president apange resign. Kulibe malamulo amene mukhoza kukwanisa zimenezo, zinakanika mdziko lathuli. Ife timakuwuzani kunena kuti dzikoli lilamulidwa ndi Mayi Jane Ansah, mmaona ngati tini masewera. Lero Mayi Jane Ansah ali ndi ufulu kuyambisa chipani chawo, ali ndi ufulu kukuwukirani mmene angapangire china chilichonse, chifukwa chakuti zimenezo munachita daladala. Mmamuona ngati kuti kumuyika munthu wa mayi ndiye kuti pamakhala ngati kuti ndiye mukhoza kumupanga mmene mungamupangire, mukhoza kumupanga mmene mungamupangire kapena kumukhwefula mmene mungamukhwefulire. Zosatheka. Ndiye kuti muchita ngati zija zomwe anachita Mayi Joyce Banda zija, chifukwa Mayi Joyce Banda anazasankhidwanso cholinga kuti ponena kuti aya, kuti tikamusankha pa vice president munthu wachinyamata, ndiye kuti mwina mwake amene azandipanga hijack kapena amene kuganiza kosakhala kwabwino. Kumangofunika kulumikizana pakati pa vice president ndi president. Lero uku ndiye kuli manong'onong'o. Amene amuzungulira APM ali ndi munthu wawo yemwe akufuna kuti akazachoka adadi azamuyike munthu wawo. Nawonso so achina Namalomba ndi side yawoyo ali ndi munthu wawo. Nawonso so kuli ndithu mmene amnenera achina Mtanyiwawa, ndizoona ndithu kuti ku DPP kuli timakampu, makampu, makampu. Ndiye kuti second vice president nawonso ali ndi kampu yawo, vice president ali ndi kampu yawo, achina Bakili Muluzi TV ali ndi president wawo yemwe akumfuna, achina Mtanyiwa ali ndi president wawo yemwe akumfuna, achina Boni Kalindo ali ndi president wawo yemwe akumfuna, achina Namiwa ali ndi president wawo yemwe akumfuna. Ndeno kukhala chimpwirikiti kumeneko. Ndi zimenezi ndi zomwe zimapezeka kuti dziko silikuchita bwino, silikupita chitsogolo chifukwa cha akafuwefuwe amene amapanga zandale zawo zopanda professional. Nchifukwa chake Dr. Atupele Muluzi amatiwunikira bwinobwino kuti dziko lathuli, mmene timachitira zinthu, tisinthe kachitidwe kathu ka zinthu, si mmene timachitiramo. Dziko mukangowina, kuti kwawina president, muzibwera nonse malo amodzi kusangasanga maudindo, posayang'ana kuti akuchokera chipani chiti, chani, kungoyang'ana kuti sukulu yake ili bwanji, ngati mmene anapangira Honorable Atupele Muluzi. Iye anali wa United Democratic Front, koma anazagwira ntchito ndi Mai Joyce Banda. Iye anali wa United Democratic Front, anazagwira ntchito ndi DPP. Kumene kuja kunali kukusonyezani inuyo kunena kuti Atupele Muluzi alibe mangawa ndi chipani china chilichonse. Koma inu munazazitenga simple, kuzitenga ngati kuti mfanayu ndi wofoira, koma ndi mfana amene ama ali wa look sharp, ndi Right Honorable Atupele Muluzi. Kumene kuja kunali kukupasani example kuti in politics there is no enemy permanent. Ndi lero ndi izi zomwe Atupele Muluzi anayesesa kuti apange migwirizano yosiyanasiyana, koma chifukwa cha anthu ena amene amasatira za mipingo ndikumaanamiza achina Kabambe, "Aya, musaphatikizane ndi Atupele, iye ayi, ife tikupasani support, muwina." Lero Akabambe sanawine, koma mwafunsa achina Kabambewo, alibe ndalama zokuti akhoza kupangira kampeni every time. Ndalama zake amapeza za ma donation zo amakatenga kwa achina Muli, kuthandizidwa thandizidwa, "Ha, tikawina muja tizapanga mwakuti mwakuti," kungosainira, kungotengatenga katapira wopanda naye phindu. Lero ndikuluza izi. Malo mwakuti Akabambe akanayenda limodzi ndi achina Atupele Muluzi, lero bwezi tikumakamba zina mdzikomo. Akabambe ali munthu wokuti yayi, akuyendesa bomali ndi Atupele Muluzi, zinthu zake zili za professional, anthu amene samadana, anthu amene sanayambe adanapo, ndikumayendesa dzikoli. That is fair, popanda manong'ono ena aliwonse. Kukanakhala kopandanso anthu ma activists wokuti azingoti izi ayankhula, izi ayankhula, chifukwa chakuti boma la Atupele Muluzi sila chinyengo, silohonga anthu. Dziko lathuli tisamalole andale kuti azapasa anthu ndalama azianenerera, tiwononga dzikoli. Tisamali dziko lathuli tisamalole andale ndikuti azipereka anthu kuti azikapanga ma press briefing okuti aziabakira, tiwononga nalo dzikoli. Dziko lathu la Malawi sakufunika ma activists azilipiridwa ndalama ndi ma politician, no. Ma activists azizipereka, azikhala mabungwe awo amphamvu, nangati akufuna chithandizo azisegula mabungwe awo, azikhala registered. Akapanga registered, azitha kupempha ma donation makampani osiyanasiyana, azitha kuwapasa ndalama kuti ayi, bungwe lanuli limapanga zakuti zakuti, limathandiza ana mwakuti mwakuti, limathandiza nkhalamba mwakuti mwakuti, ndikuti bungwe lanuyo ndiloyenera, ndikulemba proposal yanuyo. Mukafuna ndalama ku bungwe wanuko, mulembe, akuthandizeni, koma not kuwapempha anthu andale. Anthu andale akugulani, musocheresa dzikoli ndi mabodza, muzibwera mma social media mumanamiza anthu. Ndi zimenezo sizikufunika dziko lathuli. Komano nkhani yayikulu, ku DPP kukhala chimpwirikiti, koma tiwunikirepo ku a DPP, musaganize kuti ngati patachitika kuti ku DPP ndiye kuti Mai Jane Ansah munjira ina yonse mukhoza kuwachosa, zimenezo zosatheka. Two, chifukwa malamulo athu amanena momveka bwino kuti pamene mukuvotera president, mmavoteranso vice president. Komanso resign ya president olo itachitika pompano, ndiye kuti apeza munthu ogwirizira o president kwa kuli president. Udindo umenewu umakhala wa mphamvu, imakhala executive. Kamati government, pamakhala executive, komanso pamakhala judiciary, komanso pamakhala parliament. Ndekuti that is a government. Government is got a three arms of government. Ndekuti that is a government. Ndekuti mutapanga resign a president athu a Peter Mutharika Mkulukuta Moyo, atakhala kuti anene kuti ya, ine ndatopera pano, ndikusiyira pompano, ndiye kuti ngati pasanakwane chaka, ngati pasanakwane 2 years, 2.5 years, kumachitidwanso ma early election. Koma patadusa 3 years, kutasala 2 years, Malamulo amatha kumulola vice president kupitiriza. Yetu, zimenezo nde ndi zomwe zili m'malamulo. Koma kungopanga resign zaka zisanafike olo hafu ya term, ndiye kuti pamayenera tipite kuma early election. Pamangopangidwa hold mwangati kaya ka member of parliament, wamkulu wa ku parliament agwira dzikoli, kapena wamkulu wa majaji agwira dzikoli kwa 6 months ndikukhala president, ndiye kuti pamenepo ndi pamene atimapita kuma election. Ndiye zimenezo tizimvesesa zimenezo, kuti constitution yathu imakhala yachoncho. Sizokuti president atati apanga resign, mmene akuganizira kuti amuthamangise Mai Jane Ansah, ndiye a president ayike yemwe akumfuna pamenepopo, ndiye kenako a president apange resign, ndiye kuti zigwira. Sizingagwire mdziko lathu la Malawi. Malamulo ali very clear. Ndipo ngati mukuganiza kuti mukhoza kupita ku parliament ndi kukasintha, aziwani kuti anthu masiku ano anachangamuka kwambiri. Komanso kumeneko kuli a MCP, simungakwanise kuti mukasinthe malamulo a dziko likuti akomere inuyo, ayi. Koma zimenezi ndi zomwe Amalawi muyenera kudziwa, kuti dziko lathu la Malawili likufunika kuti anthu amene amakhala serious pokutumikirani, not anthu amene amakuonani kusazindikira, chifukwa chomwe amachita mdzikomo kukuonani kusazindikira ndi komwe amakutengani advantage dziko kwambiri. Muna ndine Comrade Matemba, kungokudziwisani ziwiri zitatu zomwe amakamba Antanyiwa, kunena kuti Antanyiwa ayamba kugwirizana ndi amuvi wa chilungamo, zomwe timawuza kuti dzikoli tisamawuza anthu kuti bora mupeze chakudya. Leronso mukuliranso, mukuti ah, dziko sizakudya zokha, koma pammawa paja, pazana paja, mmanena momveka bwino, borani mupeze zakudya mdzikomo, borani muvotere APM. APM ndi chimanga, ndikumavotera chimanga chachani? Chapa pa uje, chapa T-shirt. Achina chewa akalowa mbomamo, kuyamba kupempha ndalama, kuyamba kukafunanso chakudyanso maiko ena, umayamba umakagula chakudya maiko ena. Lero mmalo mokuti anene kuti mdzikomu ma politician ena ndi ena anabisa chimanga, omwewo a DPP anabisabisa chimanga, ndise alimi ndachina muli ndani ndani, onsewo ndi ma farmers, ndi analimalima chimanga, anachibisa. Lero chimanga chachimasulaso, ndi muzapusisa Amalawiwa munjira yokuti anthu azikubunani ngati kuti inuyo ndi Asamariya. Zimenezo ife amuvu achilungamo tiza kupangani expose. Unaye ndine Comrade Matemba, kuchokera komwe kuja ku Muvi wa Chilungamo. Mukhale ndi tsiku lopambana. Timakunyadirani anthu nonse amene makonda kutitsatira dzikomo.